Maintenant, vous vous déplacez avec la guitare de gauche à droite et commencez à jouer. M'hai fattu mancà tuttu, m'hai fattu mancà. Oh! Chì fate? Facciu un challenge TikTok, air guitar, vedi? Per u paese quà. Mi surprenderete sempre. Ma andate, andate puru, fate cum'è s'ùn eru micca quì. Babà, cum'ellu hè bellinu stu vestitu! Sò 5 anni chì l'aghju, ma mi piace di vedeti cusì felice. Cosa hai? Aghju un appuntamentu stasera. Ah bon? Mi pare chì tù piantai tuttu, chì n'hai una techja di masci. Ma quì hè particulare, hè originale. Guarda. Ah, iè, hè un anulu. Nò, Luisa, una parsona chjuca. Scusa. Vedi, mi cambia di sti masci grandi, musculosi, chì si montanu a sega. Sinu à oghje ùn ci sputavi micca nantu, eh? Ellu hè teneru, sà parlà, hè sensibile, prufondu è mi face ride assai. È à chì ora u vedi? Ùn la sò, m'hà da dì. Mì cum'ellu hè bellinu è umile! Versu 8 ore stasera è spergu esse à l'altezza. Hai vistu? Aspetta, rispondu, ùn si ne và, casumai colli nantu una carega. Ah nò, ma ùn dici micca què. Ah, oghje per ride, hè intelligente, capisci ellu. Cosa? Oh nò, Luisa, m'hà bluccata! Chì diavulu voli cumbatte tune? Ah, mi cercu una furmazione. Eh? Una furmazione di chè? Ah, ùn la sò, cercu. Ah, chì ùn hè micca male, mì. Auxiliaire puéricultrice. Ah, oh, ah, oh. Ah, và l'auxiliaire puéricultrice tù, eh, oh. Ah, và, sì scemu. Ma mi vecu, vedi. 20 zitelli chì cercanu à fà auxiliaire puéricultrice. Ah, mancu scemu. Ci sò i ritratti, vedi bè? Nò, ùn avete stu situ di Pôle emploi, ùn vale nunda, ùn ci hè nunda. Ah, dopu si stonanu chì a ghjente ùn vole micca travaglià. Oh, vai. Eh oui, maman, je sais. Oui, ben, je vais lui parler, je te promets. Des bisous, des bisous, maman. Quoi, qu'est-ce qu'il y a ? Regarde que j'ai eu une journée pourrie, hein. Ma mère m'a dit que tu as refusé sa recette du couscous. Et oui, j'aime pas le couscous. Nonni, tu pourrais mettre un peu du tien, non ? Oh, j'y peux rien, elle m'énerve. Mais pourquoi ? Elle veut peut-être te léguer un petit peu de son savoir-faire. Oh, s'il te plaît, hein, je la connais, hein. Quand ta mère veut me donner une recette, ça sous-entend que tu manges mal. Non, mais je dis simplement que tu pourrais faire semblant pour faire plaisir à une vieille femme. Enfin, il lui reste pas tant d'années que ça à vivre. Puis à son âge, elle pourrait disparaître du jour au lendemain. Tu vois, c'est pour ça que je t'aime, mon chéri. Tu sais toujours quoi dire pour me remonter le moral. Ah, je vais mieux, dis. Sapete ch'aghju fattu i prugressi in pittura? Aghju ancu amparatu a storia di a pittura. È voi, vi piacenu l'opere di i grandi pittori? Dipende. Per esempiu, Picasso vi piace? Quellu chì face cù l'ochji in pianu fronte? Ma và, nò. Allora, cosa vi piace à voi? Ùn la sò, quandu ci hè assai culori è chì ùn pare micca una foto, voilà ciò chì mi piace. Ah, allora, cum'è Van Gogh è Gauguin. Quali sò què? Bè, quelli chì vi piacenu sò l'impressiunisti. Stammi à sente tù. Orlando ùn hè micca di quelli chì si lascianu impressiunà, nè? Chì luengu da Van Gogh. Hè mortu. Ma mi sona micca. À rombu di vulè impressiunà a ghjente, si finisce male. Ma credi tù, ma nò. Van Gogh. Mi vene u suchju in bocca. Ùn ne fà micca troppu, vai, manghja è dì ciò chì tù pensi. Aspetta, ci hè tantu roba nova, tantu culori, ùn sò cumu principià. Ma nò, falla finita, eh? Hai dettu chì manghjavi cù mè, allora piglia una buccata. Aspetta, Respira à fondu. Allez, felice d'avè ti cunnisciuta. È tuttu stu verde hè veramente bonu. Allora? Aspetta, ùn aghju più gustu. Oh, quant'à mè aghju a Covid! Wow, wow. Cosa ci hè dentru? È bè, funghi, tofu è navoni. Allora ùn sò micca eiu chì aghju a Covid. Ghjè a to insalata. Ah, chjappa di què, torna un rastellu, di què. Ma sai chì certe donne sò veramente grosce à fassi dragà. Allora, vedi, u mondu hè fattu di duie categurie. Quelli chì anu u garbu naturale, chì chjappanu e zitelle à palate senza anchà, è l'altri, quelli chì i draganu. Tù draghi. Uff, ma vai, oh. Ma sai chì mi face pensà à un affare? Le bon, la brute et le truand. Vedi. Invece di piglià u rastellu, quellu piglia a balla. Senti, ùn dì nunda à nimu, ma Clint Eastwood s'hè ispiratu di a vita di Jojo per fà Le Bon. Oh, ma vai, eiu vengu quì tutti i ghjorni. Ti vecu fà e to fatture. Tù sì piuttostu u truand, o ladrò. Vai, è tù sarebbe u bruttu, u goffu.